أن نرى هؤلاء الفتية وهؤلاء الفتيات يجتمعن في هذا المكان الطاهر المبارك ليستمعوا إلى الوعظ والإرشاد. Haray ɓe maaki, hiɓe wewli, hiɓe welti, bi maanaa tinugol ɓe ɗee geece ɗoo, sukaaɓe, e worɓe, kañum ma e sonnaaɓe, tawata hiɗon tummbondiri e nduu suudu Allah subhanahu wa ta'ala ɗoo, hiɗon jannga Alqur'aana, hiɗon jentitoo ɗii waajuuji nafooji. وهؤلاء الفتية وهؤلاء الفتيات يسمون طلبة العلم. Wo ɓee ɗoo sukaaɓe worɓe, kañum ma e sonnaaɓe rewɓe, onon ɗoo hiɗon wi'ee, bi maanaa taalibaaɓe wonɓe e ɗaɓɓude ko wi'etee ɗum ganndal, yo Allah okku. فإن أفضل شيء يطلبه الإنسان في هذه الحياة هو العلم. Ɓe maaki ko ɓuri e mawnude, maa wi'en teddude e tiiɗude e dow neɗɗanke, e nder, e dow ɗan ɗon ngurndan, ko ɓuri mawnude ko honɗun? Ko ɗaɓɓutugol ngal ɗoo ganndal, bi maanaa ko janngugol fii no faamira diina mun kan. وإن أول آية نزلت من القرآن الكريم تأمر بالعلم. Wo aaya attiiɗo jippaade on, aaya attiiɗo jippaade on ko Alqur'aana, ko tindini ko honɗun? Ko janngugol, ɗaɓɓugol ngal ɗoo ganndal. يقول الله عز وجل في أول آية نزلت للرسول صلى الله عليه وسلم: اقرأ. Wo aaya jippiiɗo on ko Alqur'aana, ko tindinɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonndema yo ɓe janngu. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. O aaya on ko wi'i ko janngu, honɗun? Innde Joomi maa, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Janngu innde Joomi maa, hombo on? Allaajo on taguɗo. Taguɗo neɗɗanke immorde e heɓɓere, e anndu fii oo ɗoo, Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo, bi maanaa karamol, taguɗo karamol, e hollugol fii piiji ɗin, bi maanaa neɗɗo on yo o janngu. وإذا نظرنا إلى حديث القرآن الكريم عن العلم نجد أن هناك من الآيات الكثير والكثير. Wo si en ndaari e ɗi hadiisaaji tinndinɗi e fii ko yowitii e fii ngal ɗoo ganndal, maa aayeeje Alqur'aana heewuɗe. شيخ هادي، تفضل هنا، فيه مكان. أنت الذي تترجم، أنا سأتوقف بعد قليل. Haray, Sheikh Hadi, aayeeje heewuɗe, maa hadiisaaji ɗuuɗuɗi arɗi, haray hiɗi tinndini ko yowitii kon e fii ganndal. هادي، أنت الذي تترجم بعد قليل. أهلا بكم شيخ. بل إن الله عز وجل يأمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن يطلب الزيادة. ما الذي أمر الله به الرسول أن يطلب الزيادة منه؟ هل هو المال؟ أو هو الجاه والسلطان أم أي شيء؟ Wo Allah subhanahu wa ta'ala, O yamiri Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, mo jam e kisiyee woni e muuɗum, yo o ɗaɓɓu ko wi'etee kon ganndal. O wi'i no ko honɗum waɗi o yamiri mo yo ɗaɓɓu ganndal? O wi'aali yo ɗaɓɓu njaawu, maa jawdi, maa laamu, maa ko nanndi e ɗii piiji ɗoo. Ko yo ɗaɓɓu ko wi'etee kon ganndal ko nafata kon. نقول: لم يأمر الله عز وجل الرسول صلى الله عليه وسلم أن يطلب الزيادة من شيء إلا من العلم. Allah yamiraali Nelaaɗo on mo jam e kisiyee woni e muuɗum fii ɗaɓɓugol jawdi maa jaahu. Ko o yamiri mo ko honɗum? Ko yo ɗaɓɓu ganndal. Wo fii honɗum o wi'iri ɗum ɗoo? فقال الله عز وجل: وقل، أي قل يا محمد، وقل رب زدني، ماذا قال؟ وقل رب زدني علما. O wi'i, Allah wi'i Nelaaɗo, ko an yo Muhammad, وقل رب زدني علما. Ɗoo ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni fewtugol jooma muuɗum Allah subhanahu wa ta'ala. O wi'i Allah yo ɓeydana mo ɗum ganndal. وكذلك عندما شهد الله عز وجل لنفسه بالوحدانية بدأ بنفسه، ثم ثنى بالملائكة، ثم بعد الملائكة أولو العلم. Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo nde o fuɗɗori, bi maana hollugol himo wooda, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo leydi tagi kammu. O fuɗɗori mantugol hoore makko, wondema himo wooda, o seedintini ɗum ɗon. Wondema e malaykaaɓe ɓen, o seedintini ɓee ɗoo kadi. Iwi malaykaaɓe o hikki ɗon homɓe, bi maana joomiraaɓe ganndal ngal. فقال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. أي شهد الله وشهدت الملائكة وشهد أولو العلم. Allah subhanahu wa ta'ala o seeditike, kanko tigi woni e yewtude, wondema alaa reweteeɗo si wonaa kanko tun, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Refti kadi malaykaaji makko ɗin, ɓee ɗoo kadi seeditike, alaa reweteeɗo ko hinaa makko, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. E homɓe? E joomiraaɓe ganndal ngal. كما أكد الله عز وجل على أن العلماء هم أكثر الناس خوفا من الله عز وجل. Ko wano non kadi o teddini kanko Allah subhanahu wa ta'ala wondema ko hulata mo ko homɓe? Ko yimɓe hulooɓe ɓe, bi maana jannguɓe ɓen anndi fii makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɓee ɗoo woni hulooɓe mo ɓe. Yo Allah waɗu en e maɓɓe. فقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Wo anndu wondema ko hulata Allah ko jiyaaɓe makko, annduɓe mo ɓen, anndiniiɓe ɓen, janngi fii makko, ko ɓee ɗoo hulata Allah subhanahu wa ta'ala. كما بين الله عز وجل منزلة العلماء فرفعهم إلى منزلة عالية. Ko wano non Allah ɓangini karamokooɓe, bi maana jannguɓe ɓen, wakkili, anndini, o wi'i ɓee ɗoo no woodani ɓe darja toowuɗo mawnuɗo ko aljannaaji ñande yawmal qiyaama. Yo Allah waɗu en e maɓɓe. فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Wo Allah hino ɓanta ɓen, hino ɓanta ɓen gomɗinɓe, woni Allah subhanahu wa ta'ala himo ɓantira ɓe honɗum? Mo ɓantira ɓe ganndal ngal e darjaaji, naɓa ɓe e nokkuuli, bi maanaa nokkuuli toowuɗi ko aljannaaji. كما أن الله عز وجل فرق بين العلماء وغير العلماء. Ko wano non Alla sennindiri hakkunde karamokooɓe ɓen e tawɓe wonaa karamokooɓe. Bi maanaa Alla sennindiri hakkunde jannguɓe ɓen e ɓe janngaa ɓen. Ɓee ɗoo ɓe fotataa, ganndo e tawɗo ko majjuɗo. فقال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Wo est-ce que, ɗum ɗoo ko lanndal, est-ce que hara fotay annduɓe ɓen e ɓe anndaa ɓen, ɓee ɗoo wonay gootum? O woye, ɓee ɗoo ɓe wonataa gootum. ولذلك قال الشاعر: ففز بعلم تعش حيا به أبدا، الناس موتى وأهل العلم أحياء. Bi maanaa ɓe waɗani en ɗoo gimol. Bi maanaa wonu aaden gañiiɗo, malaaɗo, sabu ngal ɗoo ganndal. Si tawii wonii a wonii neɗɗo jannguɗo, faami, hay si tawii wonii a maayii, anndu woni haray an ko a wutto. Ndaaree masalan karamokooɓe wattinnooɓe janngi winndi defte. Ɓen non ɓe yehiino, kono haa hannde ko wonɗen ɗoo, hiɗen naftorde defte ko ɓe winndunoo kon. Ɓe maayii, kono o waye haa jooni no wayi si ɓe maayaali. Parce que ko batte golleeji maɓɓe ɗin, batte ko ɓe winndunoo kon, ko ɗum wonɗen hannde rewgol e muuɗum. Ɗin baraaji no hewtoyde ɓe ko ɓe woni ton. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. وطلب العلم ليس له سن محدد، وليس له مكان محدد. Wo ɗaɓɓugal ganndal ngal, alanaa ɗum ɗon wi'ugol ko ɗii ɗoo duuɓi habba, bi maanaa ko ittande ma ɗoo maa ɗoo, ɗum alaa ɗoo. Wi'aaka kadi ko maa e ndee nokkuure ɗoo fes woni ko janngataa, haray ɗaɓɓugol ganndal waɗanaaka oo ɗoo sarti. فيقول صلى الله عليه وسلم: اطلبوا العلم ولو في الصين. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o janngi kisi woni e muuɗum, ɓe maaki, ɗaɓɓee ganndal hay si ko Siin, bi maanaa ɓe waɗi fii nokkuure waɗɗitiinde, hay si ko ton yahu ɗaɓɓaa ganndal. Wonaa non ɓen ma binde ko tawi ton hino ɓatti ma. وليس المراد دولة الصين فقط، وإنما معناه أن الإنسان يطلب العلم في أي مكان ولو كان هذا المكان بعيدا حتى ولو كان في الصين. Bi maanaa ɓe wi'iraani Siini wati ko ɗon tun yahataa ɗaɓɓaa ganndal, ko misal ɓe wi'i. Donc, haray nokku kala nokku ko wonɗaa an neɗɗo on, haray wakkilo, anndinoɗaa nokku kala ko tawɗaa cennoojo oo ɗoo waaway wallitaade ma fii no faamiraa diina maa kan, haray wakkilo anndinoɗaa ɗon nokku kala wonɗo, foti ko Siini kala ko woniɗaa, haray ɗaɓɓu ganndal. كما ورد أيضا: اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. Ko wano non kadi joliri, wo ɗaɓɓee ganndal, ittande ma neɗɗo on ko jibinaɗaa ɗon, ko jibinaɗaa ɗon, haa ñande ƴettaɗaa wallinaɗaa ko yenaande maa. Hakkunde ɗoo fow, hiɗa yamiraa an neɗɗo on ɗaɓɓu ganndal. من المهد، أي وأنت طفل صغير، إلى اللحد، أي مهما بلغ سنك من الكبر. Ay, ɓe firani en ɗum ɗoo, wo ko ittande ma ko wonɗaa ɗon paykun, haa, bi maanaa, ko wattinaɗaa ɗon, haa duuɓi maa ɗin ko toowi woo, ko ɗi mawni woo, tawi an fii duuɓi maa ɗin jooni a heɓii duuɓi 60 maa 80, wondema an on hannde kadi a anndinotaako, wondema ɓay duuɓi maa ɗin nawyi. O waye ittande ma tosokun ma, ko wonɗaa ɗon paykun, ko wonɗaa ɗon tosoko, ɗaɓɓu ittande ma ɗon ganndal haa ko hattuɗaa woo, bi maanaa haa maaya. وإذا أراد الله بالعبد خيرا علمه الفقه والدين والقرآن الكريم. Si Allah subhanahu wa ta'ala yiɗanii neɗɗo moƴƴere, o faaminay mo diina makko kan. O faaminay mo ɲaawooje diina makko kan, o faaminay mo, bi maana Allah subhanahu wa ta'ala, o faaminay mo daalol makko ngol Alqur'aan. يقول صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. O kala mo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗani moƴƴere mun nden, bi maana aljanna on, kala mo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗani moƴƴere mun nden, okkugol mo aljanna, Allah an newnanay mo fii no o faamira diina makko kan. Ɗun no holli, si tawii o faalanaaka ma moƴƴere makko nden ɲande yawmal qiyaama aljanna, o newnataako mo anndinaɗaa. Donc, hara yette Allah subhanahu wa ta'ala, ɓeydo wakkilagol. بل إن الحرب والقتال عندما فرض على المسلمين استثنى الله عز وجل طائفة تبقى لدراسة العلم، لم يأمر المسلمين جميعا بالخروج للقتال، وإنما استثنى بعض الأفراد يتعلمون العلم ويعلمونه للناس. Haray ɓaawo nde Allah subhanahu wa ta'ala farluno e dow meɗen ko wi'etee kon jihaadi, yaltugol waɗa guerre, ɓay o farli ɗum ɗoo, o ittintinno yimɓe goo, fedde goo, honde woni ɓen? Yimɓe tawooɓe yo heddo fii yo ɓe wakkilo anndinagol. Ɓee ɗoo yo ɓe won ɗon ɓe anndinoo fii kamɓe kadi yo ɓe anndinoy woɓɓe goo. فقال الله عز وجل: وما كان المؤمنون لينفروا كافة، أي كلهم جميعا. Ay, wo haananaa, Allah wi'i, haananaa julɓe ɓen fow, kamɓe nde ɓe ferata. Bal, si woɓɓe yehii, yo woɓɓe goo heddo. وعندما نقول ينفروا، أي يخرجوا للحرب والقتال. Ay, bi maana wo fere, dogon yahon, ko waɗugol jihaadi ɗin, haray on fow mooɗon. وما كان المؤمنون لينفروا كافة. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة، أي جماعة، ليتفقهوا في الدين، أي يتعلموا أمور الدين والعلم، ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Ay, wo haananaa, bi maana julɓe ɓen fow, ko ɓe ferata ɓe yaha, hara heddaaki woɓɓe goo anndinotooɓe, fii yo ɓe anndin yimɓe maɓɓe ɓen ɓaawo nde ɓe yahunoo ko jihaadi, si ɓe yiltitike ɓe iwtii ko jihaadi, heɓɓitii ɓe anndiniiɓe ɓen, ɓen ɗon yo ɓe anndin ɓeeɗa. ومن هنا كان طالب العلم له من الثواب الأجر الكثير والجزيل. Ko sabu ɗum ɗoo woni no woodani taalibaajo anndinotooɗo on fii no faamira diina mun kan, wondema himo mari baraaji tiiɗuɗi, njoɓdi mawnuɗi ko Allahu subhanahu wa ta'ala. فقال الله عز وجل: ولتكن منكم أمة، أي جماعة، يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, yo laato e mooɗon, yo laato e mooɗon yimɓe, bi maana umma, mofte noddooje faade e moƴƴere nden, hiɓe yamira yimɓe ɓen yo ɓe huuwu ko moƴƴi, ɓe woɗɗitoo e waɗugol ko boni. فالعلماء أو الإنسان الذي يتعلم العلم ويعلمه للناس هو من المفلحين إن شاء الله، وأولئك هم المفلحون. Wo yimɓe tawɓe ɓen, ɓee ɗoo hino anndinaade, hino anndinde yimɓe ɓen, ko ɓee ɗoo woni yimɓe malaaɓe ɓen, marnaaɓe moƴƴere mawnunde ko Allah subhanahu wa ta'ala. وقد يتعب طالب العلم في تحصيل العلم. Wo hino tampa taalibaajo e fii ɗaɓɓugol ganndal, wano on ɗoo ɗin hiɗon tampude fii hunjagol Alqur'aana, fii no faamiron diina mon kan. فبشره الرسول صلى الله عليه وسلم بالأجر العظيم والثواب الكبير. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam weltini oo taalibaajo wonɗo tampude ɗoo fii ɗaɓɓugol ganndal, Nelaaɗo weltini mo honɗun? Wonndema yo muɲɲo tun, himo mari baraaji tiiɗuɗi mawnuɗi ko Allah subhanahu wa ta'ala. فقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا، أي من مشى في طريق، يلتمس فيه علما، أي يطلب فيه العلم. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Wo kala neɗɗo yaltuɗo ko suudu muuɗum, yahi ko fewtiri woo, tawi ko o yahi ɗon ko ɗaɓɓoygol ganndal, ko fii Alla, o yaltiri ko suudu makko mo yahude anndinagol. Wonno won on yaltirde ñannde bee ñannde ko cuuɗi mon ɗoo, on waɗaaka, on piyaaka, hiɗon arde anndinagol fii diina mon kan. Kala neɗɗo yaltuɗo ko suudu mum yehi anndinagol, Alla subhaanahu wa ta'ala eltanay mo laawol ngol haa ko aljanna. Yo Alla okku en aljanna makko. وإن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. Wo neɗɗo wonɗo anndinaade on, malaykaaji ɗin, ɗi aray ɗi weƴƴita gabatji majji on, masalan, onon ɗoo no woni ɗon ɗoo nii, malaykaaji ɗin haray no ari no heɓi on ɗoo, hiɗi wallini gabatji majji on ko leydi, hiɗon tooni ɗon sabu ko tawata kon anndinagol ngol no mari ɓural mawnungal. وإن العالم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. Wo aaden ganndo hino insinanoo mo, bi maanaa tagooreeji Alla ɗin hino ɗuuɗi. Tawɗo ko ganndo o tampi haa o heɓi ganndal, wano no wonɗon tampirde ɗoo nii hannde, yo Alla okku on ganndal waɗangal batte. Tampuɗo haa heɓi ganndal, o woni ganndo. Alla subhaanahu wa ta'ala no mari koneeli ɗuuɗuɗi, ɗin koneeli wonɗi ko asamaawu e ko leydi, haray hino insinanoo oo neɗɗo ɗoo, bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalawma. وإن العالم، انظر إلى الثواب الكبير، يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. Wo ganndo wakkiliiɗo anndini haa o heɓi ganndal ngal oo ɗoo, koneeli makko ɗin kanko Alla subhaanahu wa ta'ala, ɗum ɗon no heewi, no ɗuuɗi, no mawni. Haray no insinanoo mo kala ko woni ko asamaa'uuji e ko leydi, wo hay liƴƴi wonɗi ko maayo ɗin, hino insinanaade neɗɗo ganndo. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. Wo ɓural e neɗɗo ganndo on e dow neɗɗo mo janngaa on, bi maanaa mo aaden anndaa Allah subhaanahu wa ta'ala, hakkunde maɓɓe no wayi hakkunde e كفضل القمر على سائر الكواكب. E no wayi, ɓural makko no wayi wa nduu lewru ndu wonɗen e tinde ɗoo, ndu no ɓurtini non koode ɗen, ko non neɗɗo ganndo on ɓurtini ɗum ɗan. Bi maanaa no nganndi hoodere e lewru ko gootum o waye. Maanaa hoodere e lewru si yaltii, haray mutinay koode ɗen fow. Ganndo ko non o mariri darja ko Allah subhaanahu wa ta'ala e dow neɗɗo tawa ɗon oo ɗoo o jaɓaali anndinagol. وإن العلماء ورثة الأنبياء. Wo karamokooɓe ɓen, ko ɓee ɗoo woni ronooɓe nelaaɓe ɓen. وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما. Ɓee ɗoo annabaaɓe, ɓe ronaali, ko maana ɓe ronaaka e mbuuɗu ko hay e woni, maana dirham wala, wonaa mbuuɗi kamɓe ɓee ɗoo ɓe ronaa, ko honɗun? Ko ganndal ngal, ko ngal ɗoo woni kamɓe ko ɓe accani, ko ngal ɗoo woni ko ronuɗen ɓe. من المعروف أن الميراث يكون في الأموال والبيوت والسيارات وهذه الأشياء، ولذلك قال: وإن العلماء لم يورثوا دينارا ولا درهما وإنما ورثوا العلم. Ko wano non ko annduɗen kon enen hino ronee ko honɗun? Ko jawdi e cuuɗi e nande ko nande e ɗii piiji ɗoo. Ko ɗun ɗoo annduɗen goɗɗo si maayi ko ɗun ɗoo ronetee ka, maa conci e ko ɗun ɗoo. Kono kallaa ɓee ɗoo ko honɗun kamɓe ɓee ɗoo woni ko ɓe ronaa? Ko ganndal ngal, parce que ɓe wakkilno ɓe anndini haray ko ɗun ɗoo kamɓe woni ko ɓe ronaa. فمن أخذ العلم أخذ بحظ وافر. Kala suɓiiɗo ganndal, ƴetti ganndal, hara o ƴettii maloore, bi maanaa geɓal ɓurngal e mawnude ngal, jogitoɗen ganndal. وفي حديث آخر يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت يصلون على معلم الناس الخير. Wo Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, والملائكة. Himo insinanoo e neɗɗo ganndo, kañum e malaykaaji makko ɗin, وأهل السماوات kañum e yimɓe asamaawu on, e yimɓe leydi ndin, e حتى النملة في جحرها. Bi maana e kañum e konndoli wonɗi ɗin ko nder leydi, konndoli, buy anndaaɗo ko inde ko, bi maana kulloy koy ɗum ɓoowoy dogogol ko hoore leydi ɗoo. Ɗum ɗoo fow hino insinanoo neɗɗo ganndo. يصلون على معلم الناس الخير. Ɗum ɗoo hino juula e neɗɗo wonɗo anndinde yimɓe ɓen moƴƴere nden. أي كل هؤلاء يدعون الله عز وجل أن يغفر لطالب العلم ومعلم العلم. Wo ɗum ɗoo fow hino toranoo neɗɗo wonɗo anndinaade on, yo Allah yaafo mo, yo Allah okku mo aljanna, yo Allah arsuke en anndingol ko annduɗen kon. وفي حديث آخر يقول صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها. Wo aduna on fow, Nelaaɗo maaki, aduna on fow ko huɗaaɗum, huɗaaɗum, en ɓennanaangal ko woni e makko ko fow ko huɗaaɗum. إلا ذكر الله عز وجل وعالم ومتعلم. Si wonaa aalen ganndo e ذكر الله عز وجل. Si wonaa jantogol innde Allah subhanahu wa ta'ala. وعالم. E kañum ma e ganndo. ومتعلم. E anndinoowo. Fow ko huɗaaɗum. Aduna on e ko woni ko aduna kon fow. Ndaaree. Wo fow no huɗaa ko woni ko aduna ɗoo kon. Si wonaa jantotooɗo innde Allah, kañum ma e anndinoowo yimɓe ɓen moƴƴere nden. يعني كل شيء في الدنيا لا قيمة له فهو ملعون إلا ثلاثة أشياء: أن يذكر الإنسان الله عز وجل، يقول سبحان الله، الحمد لله، إلى آخر هذه الأذكار، وإنسان يعلم الناس هو العالم، وطالب يتعلم فهو المتعلم. هؤلاء الثلاثة، ذكر الله، العالم، والمتعلم، هم الذين فيهم الخير في الدنيا. Allahu akbar. Bi maanaa ko ɓe wiyni yimɓe aduna ɓen ɗaa fow ko huɗaaɗum. Bi maanaa aduna on kontaaka hay e huunde. Ko kontaa ko yimɓe tato tati ko aduna ɗoo, homɓe? Wonɗo e jantaade innde Allah bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalawma, tawata mo jogii mo jantaade innde Allah. Kañum ma e aaden ganndo, tammo on e wakkiliiɗo tawi no anndinde yimɓe ɓen diina mun kan. وأكتفي بهذا في الكلام عن العلم، وأغير الكلام إلى مجال آخر. Haray wo ɓe daroto telen ma wono ɗoo ko yoɓitii kon e ngal ɗoo damal, fii ko yoɓitii kon e ganndal ngal. Haray ɓe yeƴƴitoo e telen ma baŋŋe goo, haray fii anndintingol e diina men kan. المجال الآخر أتكلم فيه لأنني أرى كثيرا من النساء والفتيات يجلسون يستمعون. Wo haray ko o faalaa yewtude e oo dambugal ɗimmal ngal ɗoo, haray ko waɗi haa naɓi mo mo yewtude ɗum ɗoo, ko fii ko o yi'i ko yeeso makko ɗoo, onon ɓee sukaaɓe ɗoo, kañum e sonnaaɓe, tawata e heewuɓe ino wakkili no jogitii fii faamugol diina mun kan. وهي بعض الأشياء التي أراها بعيني هنا في دولة كينيا. Wo ko yoga e piiji ɗi tawata kamɓe ɓe ƴellitike e hoore muuɗum, ɓe tinini giite maɓɓe ɗen, gite maɓɓe ɗen, haray ko sabu ɗum ɗon waɗi hiɓe yewtude en piiji ɗin, haray wattanen yilla moƴƴa, en fow ɗen humpaa en anndaali. Jentoɗen ko honɗum woni ɗin piiji, fii yo en faamu. فبعض هؤلاء النسوة متزوجات ولهن الأولاد من البنين والبنات. Yoga e mooɗon onon ɓee sonnaaɓe, hiɗon resa, Alla no okki on moodiɓɓooɓe, Alla no yiltii no okki on ɓiɓɓe worɓe e rewɓe. فعلى كل واحدة منهن أن تحافظ على أولادها الصغار. Wo hino fawi, ɗum ɗoo ko nasiha laaɓa ɓee ɓe woni waɗande, yo Alla yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Wo no fawi non, gooto kala e mooɗon onon ɓee sonnaaɓe ɓe tawata Alla subhanahu wa ta'ala ƴetti ko mari ɗon ko hikma muuɗum, arsikii on ɓiɓɓe, haray hino fawi on jogitagol ɓe ɓiɓɓe mooɗon, anndina ɓe diina maɓɓe kan. أو أختها، ليس شرطا ابنتها، أو أختها الصغيرة، أو ابنة خالتها، أو ابنة عمتها، وهكذا. Ɓe wi'i, wi'aaka ko ɓiɗɗo maa on tun. No gasa tamayjo miññiraawo maa neene gooto, maa ɓiɗɗo kaawu maa, maa ɓiɗɗo bappa maa, maa ɓiɗɗo kawtal maa, haray ɓee ɗoo fow no waɗɗi maa an neɗɗo on, anndin ɓe diina maɓɓe kan, ne'iraaɓe diina Islaama. فمن الأشياء التي نراها هنا كثيرا هي أن معظم الفتيات يلبسن من الثياب ثيابا لا تستر جميع الجسد. Haray hino jeyaa e ko ɓe wattani hilla e telen makko sonnaaɓe. Hino woodi e sonnaaɓe, naa non onon ɗoo ɓen alaa ɗoo, ɓornotooɓe conci, tawata ɗin conci ɗon, wallaahi, ɗi surraaɓe few. Maa ɗon, si ɓe arii ko jannde ɗoo, tawa alhamdulillahi, wo muɗum alaa. Wattoto ɗoo no haaniri non, kono subhaanallahi. Si yaltii ɗoo, a haynike ɗum ko hakkunde ɗe kele to, maa ko suudu, a wi'ataa ko kaari ko ɗi. Ɗum haray no hulɓini julɗo, naani haani tigi toɓɓe. Wattane hilla non ko ɗum woni rentinde e mum ko lillahi. فنرى كثيرا من النساء يمشين في الطريق والشعر مكشوف والصدر ظاهر والظهر ظاهر وهكذا. Allahu akbar. Wo ko wano non, hiɗen yi'a sonnaaɓe, nde ɓe yaha ko laawi to, hara ɓe sankiti ko'e maɓɓe tawata, bi maanaa huunde alaa ko hoore ɓe accitiri ni. Yiltoɗaa yi'a enɗi maɓɓe no waali e kene pettan, ɓaawo maɓɓe ngon gaa no waali e kene pettan, bi maanaa ɓe surraaki, hiɓe accitiri ni hoore maɓɓe. وهذا مخالف للإسلام ولسنة الرسول صلى الله عليه وسلم. Wo haray ɗum ɗoo hino lunndii Islaam on, hino lunndii sunna meɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo jokkuɗen on, haray ɗum ɗoo hino lunndii sunna on. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: اطلعت على أهل النار فوجدت أكثر أهلها من النساء. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓe ƴellintinnaama yimɓe yiite ɓen, bi maanaa ɓe hollaama yimɓe yiite ɓen, ɓe ndaari ɓe tawi ko woni heewude, ko woni ɗuuɗude ko nder yiite ton, ko homɓe? Ko sonnaaɓe ɓen. فالمرأة إذا وجدت ابنتها عليها أن تعلمها ألا تخرج من البيت إلا وتلبس من الثياب ما يغطي جميع جسدها. Haray ɓe wasiyii en, neɗɗo, maanaa sonnaajo, si Alla arsikii mo ɓiɗɗo suddiiɗo, arɗum taw ko o anndinta ɓiɗɗo makko suddiiɗo on, wonndema wata o jaɓu yaltugol ko suudu makko, so wonaa wonndema himo suudu ɓanndu makko ndu fof. Haray yaka seede meɗen, ɓe anndaa ɗum ɗoo, ɓe anndii hannde wakkile ɗen jogitude nii, ne'ire nii, ɓiɓɓe men ɓe. فقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم لأسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها: يا أسماء، إذا بلغت الفتاة المحيض، أي نزل عليها دم الحيض، إذا بلغت الفتاة المحيض لا يرى منها إلا هذا وهذا، وأشار إلى الوجه والكفين. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani oo ɗoo sonnaajo, bintu Asma, wonndema haananaa sonnaajo nde yi'ee e makko, nde yi'ee e makko si wonaa e yeeso ngon ɗoo, kañum ma e newe makko ɗen ɗoo. Ɗum ɗoo ɓe faandi, haray si tawi woni yi'ete, si tawi woni yi'ete e makko, si yaltitay, yo taw hara ko yeeso makko ngon e newe makko ɗen, amma ko hedditii kon, yo taw hara fow hino suumi. Haray si tawi fow suumaaki, si tawi tun haray hee sattay, sattay haa haynee, yo taw hara ko yeeso ngon e ɗum ɗon. Ko honno wi'uɗon non ko ko ɓe maaki ɗaa, enɗi no yaltitini ɓanndu fow no accitori ni, subhaanallah. وعلى كل أم وكل أب وكل أخ أن يسأل ابنته أو أخته: لماذا تخرج من البيت؟ ومتى تعود من خروجها؟ لا يتركها هكذا. No waɗɗii jibinɓe ɓen, neene e baaba, maanaa e gooto wonɓe responsable ɓee ɗoo ɓiɓɓe rewɓe, si tawi woni oo ɗoo no yaltude, oo jiwo mo yaltude yahugol nokku goo, lanndo mo ko honto woni o yahude. E ko honde tuma ɓay kadi o artata. Haray hiɗa humpiti bi maanaa fii makko, kala ko o yaata, ko e yamiroore maa, e programme maa haray o woni e yahude. ولذلك إذا حافظت المرأة على نفسها وعلى أولادها كان لها الجنة. Wo si tawii sonnaajo o reenii hoore makko e waɗugol ko boni, o reenii, o hewii ɓiɓɓe makko ɓen, o dankike moodi makko, haray pellet hino woodani mo aljanna. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها وحفظت فرجها دخلت جنة ربها. Wo si tawii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si tawii sonnaajo o juulii waqtuuji makko ɗin joyi, waqtuuji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala farli e dow makko ɗin, o tottii ɗi ɗoo no ɗi haanaa tottireede non, o hoorii lewru suumayee, o reenii hoore makko e waɗugol ko boni. Bi maanaa tawata hoore hay goɗɗo anndaa fii, gorko anndaa fii makko so wonaa moodi makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ƴettani mo garanti, so o waɗii ɗum ɗoo, o juulii waqtuuji ɗin joyi, o hoorii lewru makko suumayee, o reenii awra makko on, wo o naatay, Allah subhanahu wa ta'ala okkay mo aljanna. لا بد أن نعلم أولادنا هذه الأشياء، أن نحافظ على الصلوات الخمس إذا صلت خمسها، وأن تصوم شهرها، أي تصوم شهر رمضان، وأن تطيع زوجها، وأن تحفظ فرجها من الزنا. إذا فعلت، علمنا أولادنا هذه الأشياء، تكون النتيجة دخلت جنة ربها. Wo ko wano non haray hino waɗɗii en nde anndinotoɗen, anndinen ɓee rewɓe, haray wonndema fii juulugol ɗii ɗoo farillaaji ɗi Allah farli e dow maɓɓe, bi maanaa farillaaji ɗin jowi. Hikka ɗon honɗun? Ɓe hoora lewru ndu Allah subhanahu wa ta'ala farli e maɓɓe, lewru suumayee. Ɓe hikka ɗon e reenugol hoore maɓɓe e waɗugol ko boni. Nayaɓun ɗun ɓe hikka ɗon ɗoftagol moodiɓɓooɓe maɓɓe ɓen, tawata kala ko moodi maa yamir maa a huuway, kala ko moodi maa haɗu maa a accay. Si tawi wonii ɓe waɗii ɗun ɗoo, haray ɓe naatay aljanna, yo Allah okku en aljanna makko. وكان سيدنا عبد الله بن عمر يمر في يوم من الأيام يمشي في طريق فرأى طفلا يرعى الغنم. O laatinake Seydina Omar radiyallahu anhu, o laatinake ñande goo himo yahude e laawol ni, o yi'i ɗon paytun, tawi himo aynude dammi. فأراد سيدنا عبد الله بن عمر أن يختبر هذا الطفل وأن ينظر إلى أمانته. Kanko Abdullahi ibn Umar, bi maanaa Abdullahi geɗaljo Seydina Umar, o faalaa nganndagol mo, waɗugol mo ko wi'etee kon hannde examen, compo. E ndee hoolaare nde o hoolaa ɗoo, tawi mo aynude dammi ɗin, jooni no mo faalaa waɗugol mo test, ndaara ko honno oo ɗoo jogitori iimaan. فقال له: يا غلام، بعني واحدة من هذه الأغنام. O wi'i ko an yo paykun, yeeyan gootol e ɗii ɗoo dammi ɗi wonɗaa e aynude. فقال له: إنها ليست لي، وإنما هي ملكا لسيدي. Paykun kun wi'i, ɗii ɗoo dammi wonaa min jeyi ɗi, wonnema ko patron an himo to, mi halfina ɗum, joom mum hino to. فقال له: إذا جاء سيدك فقل له إن الذئب أكل واحدة من الغنم وهو لا يرانا. O wi'i mo, fay kanko e paykun kun ɓe yewtude. O wi'i jooni, sa yeeyii lan ɗoo dammol gootol e ɗii dammi ɗoo, si tawii woni patron maa halfinɗo ma on lanndike ma fii ngol dammol mankungol ɗoo, wi'u haray bonooji ɗin ñaamii ngol, ngol ñaamaama maa ngol majjii, wi'i mo ɗum. فماذا قال له الطفل؟ انظر، لأن هذا الطفل علمه رباه أبواه. ماذا قال لسيدنا عبد الله بن عمر؟ Ndaaren, mo en ndaaru, wattanen hilla. Kun ɗoo paykun ko honɗun woni jaabaade oo ɗoo? Ɓay tun tawde, kun paykun ɗoo tawi e piiji joyi naane, piiji nayi ɗi ɓe yewti en, tawi oo ɗoo mawɓe makko ɓen no anndinnoo mo ɗii piiji ɗoo fii Allah subhanahu wa ta'ala, himo anndi fii Allah. Paykun kun, ko honɗun jaabii mo? قال له: إذا كان سيدي لا يرانا فأين الله؟ أين الله؟ أين الله؟ Paykun kun wi'i mo, jooni si tawii wonii mi wi'ii wonndema patron an on, ko bonooji ɗin ñaami ngol dammol ɗoo, mi haalanii mo ɗun, mi wowlii nden fenaande, ene fewndo mi wowlata ɗun ɗoo, haray honto Allah subhanahu, Allah taguɗo lan on, haray ko honto woni? Ko honto woni on saa'i? Haray mo ɗaanii? Ko enen lanndaa ɗun ɗoo. فعلينا أن نربي أولادنا منذ الصغر على أن الله مطلع ويرى كل شيء يفعلونه. Wo haray hino waɗɗii en nde anndinten ɓiɓɓe men ɓen wonndema Allah subhanahu wa ta'ala himo reeni en, reeni denndaangal ko wonɗen e huuwude kon, haray himo ƴellitii e fiyaakuuji men ɗin. ونعلمهم أن هناك أشياء حلال وأشياء حرام. No waɗɗii en nde anndinten ɓe kadi, hino ton piiji tawata ɗii ɗoo ko piiji dagiiɗi, hino ton kadi piiji tawata ɗii ɗoo ko piiji harminaaɗi, ɓe senndindira hakkunde ko dagii e ko harmi. ونعرفهم الحرام. إذا سرق نقول له هذا حرام. إذا عاكس فتاة في الطريق نقول له هذا حرام، وهكذا. Haray ko woni non anndinen ɓe, bi maanaa si tawii goɗɗo wujjii, maa o wowlii fenaande, yo anndu ene ɗum ɗoo ko fenaande, ɗum ɗoo wujjugol, ɗum ɗoo ko harmuɗum, Allah no haɗi ɗum ɗoo. Maa o woye, tawata o yehii to o meemii jo, maa o waɗi ko haanaa ko nanndi sifa ɗum ɗoo. Haray ɗum ɗoo walla mo tigi tigi dagaaki. Mi waɗa gorko janano yo salmin suddiiɗo jana, ɗum ɗoo dagaaki, o annda ɗum ɗoo, woɓɓe no woodi, ɓe anndaa ɗum ɗoo, wonaa ɓe maanaa haanaa, ɓe sikka ɗum ɗoo ko dagii ɗum. Haray ɓannginanen ɓiɓɓe men ɓen, anndinen ɓe fii diina maɓɓe kan. فعندما جاء شاب للرسول صلى الله عليه وسلم وقال له: يا رسول الله، ائذن لي في الزنا. Ɓaawo nde annoo wo suka, o ari ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wi'i, Nelaaɗo, duŋinan fii yo mi waɗu jina. يريد أن يسمح له الرسول بأن يزني، فماذا قال له الرسول وكيف علمه؟ Himo faalaa yo Nelaaɗo duŋinana mo wonndema yo waɗu jina. Ndaaren ko honɗun Nelaaɗo woni jaabaade mo. هل ضربه الرسول صلى الله عليه وسلم أو أمر أصحابه أن يضربوه؟ لا، ولكنه علمه الحلال والحرام. Ndaaren, wo est-ce que oo ɗoo Nelaaɗo, ɓe piino mo, kaa ɓe yamirno sahaabaaɓe ɓen yo piy oo ɗoo? O waye, Nelaaɗo waɗaano ɗum ɗoo. Ko honɗun ɓe wannoo? Ɓe anndinno mo wonndema ko dagii kon ko ɗum ɗoo, ko harmi kon ko ɗum ɗoo. Ɓe senndindirani mo ɗii piiji ɗoo. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: أترضى الزنا لأمك؟ أترضى الزنا لأمك؟ فقال: لا. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: هكذا الناس لا يرضونه لأمهاتهم. Wo ene, a welete nde yumma ma waɗata zina? Ko hombo ɗoo? Hay gooto. Nde o wi'ata yumma makko jibinɓe mo ɓen no waɗataa ko boni, maa ben makko no waɗataa ko boni. Ko hombo weltori ɗum? Hay e gooto. Ko fii honɗun an weltorta waɗugol ko harmi, waɗugol zina? ثم قال له: أترضاه لأختك؟ فقال: لا. فقال صلى الله عليه وسلم: هكذا الناس لا يرضونه لأخواتهم. Ko ene, a welete banndiraawo maa maa kadi waɗugol mo ɗum ɗoo, maa yo waɗu ɗum ɗoo, neene gooto maa aɗa weltori ɗum ɗon haray, o wayi hay e gooto e meɗen. Hay e gooto e meɗen a wakkilaaki ɗo banndiraawo maa yo ɗa waɗa ko boni waɗa zina ka. An non ko fii honɗum, ko fii honɗum ɗaɓɓitataa wonɓe jananɓe, maa wonɓe jananɓe ko honɗum fii ɗaɓɓata waɗa ko boni. Haray ko huunde harmunde teftude. ثم قال له: أترضاه لابنتك؟ قال: لا. قال: هكذا الناس لا يرضونه لبناتهم. Wo ɗa welaa kadi ɓiɗɗo maa on yo waɗu ɗum ɗon? Nelaaɗo maa kadi mo, o waye, ko woni nii kay kadi ɓiɓɓe heɓɓitiiɓe ɓen. ثم قال له: أترضاه لعمتك؟ قال: لا. قال: هكذا الناس لا يرضونه لعماتهم. Wo Nelaaɗo maa kadi mo kadi, ene, ɗa weli yaayiraaɓe maa ɓen waɗugol ɗum ɗon? O wi'i, o waye, ko woni non kadi yimɓe ɓen fow. ثم قال له: أترضاه لخالتك؟ قال: لا. قال: هكذا الناس لا يرضونه لخالاتهم. Wo o woni non kadi, hiɗa weltori ɗum ɗon, ɓiɓɓe kaaw maa ɓe, maanaa banndiraaɓe ɓen kadi, ɓen ɗon ɗa wela, ɓen ɗon kadi kadi woni non, o wi'i, o waye, wo ko woni non yimɓe ɓen fow. ثم وضع صلى الله عليه وسلم يده الشريفة على صدر هذا الشاب وقال. Nelaaɗo on saa'i ɓe waɗi sookeeje maɓɓe tedduɗe ɗen e dow ɓernde oo ɗoo suka, ɓe maaki. قال: اللهم اغفر ذنبه وطهر قلبه وحصن فرجه. Ɓe maaki, Alla yo laɓɓin ɓernde oo ɗoo, yaafo junubaaji makko ɗin, reenu mo e waɗugol e ko boni. فكانت النتيجة أن هذا الشاب خرج من عند الرسول صلى الله عليه وسلم وليس هناك شيء أقرب إليه من الزنا. Suka on, natiija on woni honɗun? Résultat on, yaltugol oo ɗoo suka ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o anno himo duŋinaade Nelaaɗo, mo lanndaade Nelaaɗo yo newnan mo o waɗa jina. Tawi ko ɗun ɗoo wonnoo faandude makko nde, ko ɗun addunoo mo. Nde o yaltata ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tawi alaa ko añaa e makko, bi maanaa ko ɓuri añude haa hewti ko wi'etee kon jina. وعلينا أيضا أن نعلم أولادنا الصلاة وهم أبناء 7، وإذا لم يصلوا وهم في سن 10 نضربهم عليها. Wono waɗɗii en nde anndinten ɓiɓɓe men ɓen fii ndee ɗoo julde, duuɓi ko ɓe woni ɗon, duuɓi 7, anndinen ɓe ɗon fii julde maɓɓe nden. Si tawii woni yehii haa ɓe hewtii duuɓi 10, ɓe jaɓaali juulude, haray sunna on ko wi'i ko yo en foccu ɓe fii yo ɓe jogito julde maɓɓe nden. يقول صلى الله عليه وسلم: علموا أولادكم الصلاة ل7، أي ل7 سنين، واضربوهم عليها ل10، أي ل10 سنين. No ɗon hadiis mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki, anndinee ɓiɓɓe mon ɓen ndee julde ko ɓe hewti ɗon duuɓi 7. Si tawii ɓe yottike 10, ɓe jaɓaali juulude, haray foccee ɓe. وعلينا أيضا أن نعلم أولادنا القرآن الكريم واللغة العربية، لأنها لغة الإسلام. Wono waɗɗii en nde anndinten ɓiɓɓe men ɓen diina Islaam on, anndinen ɓe Alqur'aanaare nden. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من رجل يعلم ولده القرآن إلا توج بتاج من نور يوم القيامة. O alaa hay e gootito anndinoowo ɓiɗɗo muuɗum Alqur'aana, so wonaa ñande yawmal qiyaama, yumma makko e ben makko ko hippoyteeɓe, bi maanaa ko wi'etee taaj, ko huunde jalɓunde nde alaa kattudi. Si tawii wonii ɓe hippaama ɗum ɗon, tagoore nden fow ngaltay haa woo, ko honɗum ɓee ɗoo woni ko waɗani Allah subhanahu wa ta'ala haa ganndal ngal geɓal ɗoo. ويقول: من حفظ القرآن الكريم أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهله كل قد وجبت له النار. Wo neɗɗo hunjiiɗo Alqur'aana on, tawi mo jogitii Alqur'aana, o hunjaaki ɗum, o acciti, tawi mo jogitii Alqur'aana on. Haray ñande yawmal qiyaama, Alla doginanay mo yo o tefan 10 e yimɓe makko ɓen, sabu ko tawi kon mo hunji Alqur'aana. يعني نكتفي بهذا، لمن عنده سؤال يريد أن يسأل ليس مشكلة. إن شاء الله. Wo haray en fowtoray ɗum ɗoo, kala tawɗo haray no jogii, inchallahu, ko lanndotoo, ɓe udditane dammugal ngal, ɓay haray ko on taalibaaɓe wonɓe ɗaɓɓugol ganndal, kala marɗo ko lanndotoo haray lanndo, inchallah. Haray ko mi ɓuri ɗum teddutugol yewtere nden ko laaɓunde, haray fa jazakumullahu khairan, inchallah. Aw Cheikh Hadi en e imam muɓɓen no ɗoo, hawnaaki haray kamɓe kadi no woodi ko ɓe ɓeydita. Kono hay si ko question gooto, haray kala tawɗo no jogitii ko yowitii e ko ko ɓe maakani en ɗoo, inchallah. Naam. Cheikhana Sherif. Haray no woodi lanndotooɓe, si tawi no woodi. إذا كان أحد من النساء يريد أن يسأل عن شيء ليس مشكلة. Naam. Ko onon sonnaaɓe ton. Naam. On lanndoto woni? Naam. Ko lanndotooɓe ka? Hakke maake, ɗo waawi wonde maako. Yaafe, fuɗɗite, jente moƴƴa. Naam, Hajja. Neɗɗo hara mo jokki? Hara? هي تقترب إذا كنت لا تسمع. Naam. Faamaani. Faami. Moussa Chérif fahimtu? Jente moƴƴa si ko ɗum faami ɗon. Mo hara goɗɗo, hara kanko bi maana, himo jokki Islaamu. O faami Qur'aana e Sunna bi maana. Hara non o mari neene gootooɓe, ɓe tawata hara kamɓe, ɓe faamaa Qur'aana e Sunna. Ɓe waɗay sadakaaji, hara ko sadakaaji halal, ɗi ɓe anndi ɗin fiimu. Faam. Bi maana ko lanndagol. Naam. Miɗo masalan, ɗi itta. Jooni non hara, ɓe ƴetta non kon sadaka ɗon, ɓe jonna, ɓe faale, bi maana yo neene gooto e maɓɓe jokku ɓe sunna, ɓe jaɓan ɓe ɗum ɗon. Tawi hara ko non ɓe faami. Kono non ko ɗum, ka ɗum ɗon, ɓe okkotaa ɓe goɗɗum ko sina sifa won ɗum ɗon. Haray ko honɗum waɗɗi on tigi ne? Si tawi ko ɓe jokku ɗum ɗon. هي تسأل إنسان، إن مرأة أو رجل متمسك بالسنة، فبعض إخوانه يذهبون إلى الناس الذين ادعوا بأنهم يعلموا الغيب والشرك، ثم يستخرجون لهم ببعض الصدقات. لمن؟ ثم بعدما ذهبوا إلى هؤلاء الذين ادعوا أنهم يعلموا الغيب، ثم هؤلاء يستخرجوا لهم ببعض الصدقات. يعني أهل هذا الأخ الذي هو متمسك بهذه السنة ولا يشرك. فبعدما أخرجوا هذا وطبق، والآن هل إذا آتوه من هذه الصدقة تقبل أو لا يقبل؟ هذا هو الصحيح. هذا هو السؤال. أنا أريد أن أفهم السؤال جيدا حتى أستطيع الإجابة. مثلا أنا وأستاذ سلمان، هذا أخي الشقيق. هذا متمسك يتعلم متابع بالسنة، وأنا بأختي غير ذلك. والآن أنا أذهب إلى العرافين أستعمل معهم، فإذا نذروا لي شيء واستخرجوا لي صدقة، آتي أطبق أستخرج هذا، هل إذا دفعت هذا إلى أستاذ سلمان يقبل هذا أو لا يقبل؟ ومع ذلك أستاذ سلمان لا يجد شيئا مني إلا مثل هذه الصدقات. يعني هو ليس له أي عمل سوى هذه الصدقات. من؟ الذي هو الشيخ سليمان. الشيخ سليمان هو يؤتى. نعم، الذي يؤتى ليس له عمل سوى هذا. ولو كان عنده عمل هذا المرأة لم تستخرج هذا. يعني لا، لا، سوف عندي دماغ يشعر عليه. ولكن إذا آتوها هذا، هل يقبل أو لا؟ أقبل أو لا يقبل؟ هي تعرف. أنا أعرف بأن هذا يعمل مثل هذه الأشياء. مثل هذه. مثل هذه الأشياء المخيفة. وهو بالنسبة لها أخوها أم أول؟ أخوها، شقيقها. يعني هو المسؤول عنها؟ لا. لا، زوجها. أو نسأل الزوجة. زوجها هو المسؤول عنه، يعني هو الذي ينفق على البيت؟ هذا لابد نسأل. Aja, ɓe lannditi, est-ce que haray ko ɓen ɗon woni jogitiiɓe dépense mon ɗin? O waye, la. ليس هو الذي ينفق على البيت. نعم، نعم. إذن لا، طالما أنها تعرف أن هذا المال ليس من حلال، لا تقبل. تفضل. تفضل، تفضل. تفضل، ما فعلت. تفضل. وسوف يغنيهم الله وليستعف. نعم، جزاك الله خيرا. Haray ɓe raɓɓinɗinni, ɓe maaki haray jaɓugol ndin jawdi ɗon dagotaako. On faami, banndiraaɓe, ko lanndii ɗoo kon. Wonndema hiɗa mari neene gootooɓe, ɓe tawata ɓee ɗoo ko ɓe jaɓuɗaa. Tawata an Allah subhanahu wa ta'ala no faami ma Alqur'aana e Sunna. Tawata kamɓe ɓe faama, maanaa ko yaho, on tigi yahay, waɗa shirku, waɗa ndaara ko nanndi e sifa ɗii piiji ɗoo. طالما أنه هو الذي لا ينفق على الأسرة، نعم، فلا تقبله. أما إذا كان هو الذي ينفق على الأسرة، نعم، فهو تعرفه أن هذا حرام وهو المسؤول. Ok. Ko haray si tawi woni oo ɗoo ƴettii jawdi ndin o jonnii ma, hiɗa anndi haray ko e ngol laawol ɗon wonaa laawol dagiingol. Si tawi naa kanko won ma e dépensude, haray wata a jaɓu, parce que no woodi goɗɗum goo ko ñaama hara wonaa ɗum ɗoo. Si tawi non haray ko kanko won ma e dépensude, alaa hay e nokku ko ñaama, si tawi na senngo ɗe koyɗe makko, haray no waɗɗi ma, si tawi ɗa mari feere, haray ko yaa anndin mo. Hein? Si tawi addataa problème, ko yaa anndin mo. Donc, haray muññoɗaa. Haa Allah subhanahu wa ta'ala hawnaaki ñannde goo o arsika ma, inchallah. Cheikh Chérif, ko su'al? Naam. Lakin akhir su'al. وحتى. La. Naam, Cheikh. Faddal, faddal. Ko ɓe lanndi haray si gunjuɗo Qur'aana higa, si maana mi jannga seeɗa ni hara ko gunjiti, kono mi yejjitay kadi. Honno mi rewata hara, haa hara mi yejjitay? الأستاذ يسأل، يحفظ القرآن بسرعة، إذا فتح يقرأ يحفظ بسرعة، ولكن بمواصلة، يعني إذا طال بمواصلة القراءة بيومين أو ثلاثة أو أكثر من هذا، يعني بعد ما طال مضى زمن قليل ينسى. فأي طريق يمر أو بماذا يفعل، بماذا تأمرونه؟ لكي تحافظ على حفظ القرآن الكريم، عليك أن تجعل لنفسك كل يوم مقدار من القرآن تراجعه. يعني لا يزيد المراجعة عن شهر. إذا استطعت أن تراجع القرآن في 10 أيام فافعل، وإذا لم تستطع ففي الشهر مرتين، وإذا لم تستطع ففي الشهر مرة. يعني الشهر 30 يوم، إما أن تقرأ في اليوم ثلاثة أجزاء كل يوم، بذلك تنتهي من القرآن في 10 أيام، تكون راجعت القرآن ثلاث مرات في الشهر. إن لم تستطع هذا فتراجع في اليوم جزئين، يكون في الشهر مرتين. إن لم تستطع هذا ففي اليوم جزءا واحدا، تكون في الشهر راجعت القرآن مرة، ولا تزيد عن، ولا، يعني، لا يزيد عن هذا. لأنك إذا تركت أكثر من هذا تنسى. أما إن شاء الله إذا فعلت هذا، إذا نسيت هذا الشهر، الشهر الذي بعده لا تنسى، الشهر الذي بعده لا تنسى. إذا كان يريد الترجمة، ترجم له. هو يعرف اللغة. ترجم حتى الجميع يستفيد. لا، حتى الجميع يستفيد من هذا. Ko Ustaz Sherif ɗoo lanndii fii hunjagol ngol, ɓe maaki no woodi woɓɓe fontooɓe ɓe hunjoo heña, kono ɓe yeggitee kadi heña. Ko raɓɓiɗi kon ɓe maaki, neɗɗo tawɗo o faalaaka yejjitugol ko o hunjii kon, e hino no o warrata non. Si tawii ɗa hunjii Alqur'aana on fow, imma ñannde ɓe rewtuɗaa juz'aaji tati. ثلاثة أجزاء. Naam, juz'aaji tati. Tawata on rewtagol ɗon juz'u gooto, ɗa waawi janngugol mo laabi 10 maa laabi 5, fii yo ɗiggu ɗaata net. Wonaa de yaa janngude juz'aaji tati lanni. Yaa kono, o aroowo ɗoo wi'i, ɓee no anndi, Cheikh Ali. Ko ɓuri e moƴƴude, ɗoo yaa janngu ñannde ɓe Alqur'aana on fow alaa timminayde. Nde janngataa hisbu gooto, maa nisfu gooto, tawata on ɗon o yaltataa en tant que hiɗa woodi. Ko ɗum ɓuri moƴƴude nde janngataa Alqur'aana fow. Ko janngoton kon ko fanɗi woo, ko fanɗi etee, yo taw hara hiɗo wondi e muɗum. Donc, ko raɓɓiɗi kon ko misal tun ɓe waɗi ɗon, haray, ko on tigi janngata kon yo eto hara hino tabiti. Si tawii wonii ko juz'aaji tati, awa, maa ɗum juz'aaji 10, hein? Balɗe on no, si tawii ko juz'aaji tati ñannde ɓe heɓata, balɗe 10 anndi haray a timminii nde ne, hein? Donc, si tawii woni non ko juz'aaji jeego wonɗaa heɓude ñannde ɓe, balɗe joyi kala haray a timminii nde. Ñannde ɓe juz'aaji jeego, balɗe joyi kala a timminii nde. Si tawii ko juzu wonɗaa heɓude, balɗe 30 ɗen haray, lewru ndun ndu maana haray a heɓii nde laawol. Kono, yo taw si tawii ɗa janngude, si tawii ɗa janngude, hara ɗa artiri haqqille maa ɗen fow e ko wonɗaa e janngude kon. Ko fanɗi woo, ko fanɗi. Mi torike on, mi jeejii on, onon taalibaaɓe. Woto on jaɓu janngugol hara ko janngugol feƴƴugol tun. Accee ko janngoton kon, yo taw hara no ɗaati, no ɗiggi. Hada ahammu shay. Si a wi'i ɗa joom e hunji juzu amma, juzu amma, hay si ko duuɓi ɗiɗi jannguɗaa juzu amma. Kono, en tant que hiɗa wuuri, kala ko yaawɗaa, anndi juzu amma hiɗa wuuri. Haray ko ɗum ɗoo woni tigi tigi on, ɗum no ɓuri ko hunjotoɗaa Alqur'aana on fow e nder duuɓi ɗiɗi, duuɓi tati, tawa a yejjiti Alqur'aana fow. Ko nan barka, ɓurɗo e mawnude, ɓurɗo e tiiɗude, ɓurɗo e mawnude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe weeɓitanaama junubaaji mofte maɓɓe ɗen, ɓe tawi alaa ko ɓuri mawnude tiiɗa bakkaatu haa hewti hunjiiɗo aaya gooto, o yejjiti, tawi ko welsindaare woni haa o yejjiti ɗo aaya ɗon. Haray ko huunde hulɓiniinde, yaafo ɗum. Ko huunde ɓurnde e hulɓinaade. Reenee e hunjagol Alqur'aana, yejjita tawa hara ko welsindaare e tijjitaare, ko huunde hulɓiniinde. Haray, inchallah, Cheikh Habib, neɗɗo yiɗi hada. Haray, e yoni haray ɗum ɗo haray hannde, inchallah, watten micro, inchallah, e juuɗe Cheikh Sali mum, gasa no woni ko ɓe maakata, haray mawɓe ɓen imaamu on no ɗo, inchallah, haray ɓe du'ano, inchallah, ɗum ɓe weltano hoɓɓe men ɓen, haray jazakumullah. الحمد لله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Woɓɓe no lanndiiɗo yo ɓe yaafo, inchallah, ko arayta kon, si Allah jaɓi, question ji ɗi jaabe. Woɓɓe no winndi ɗo, kay. من حفظ القرآن ولم يفقهه داخل في الحديث الذي ذكرتم؟ نعم. الإنسان إذا حفظ القرآن عن فهم أو عن غير فهم أو عن فقه أو عن غير فقه يأخذ الثواب. يعني إنسان حفظ القرآن ولم يفهم معانيه يأخذ الثواب. Taw haray lanndal ngal ɗoo ngal ko fii neɗɗo hunjiiɗo Alqur'aana, hara o anndaa maana Alqur'aana, kono o hunjike Alqur'aana. Ɓe jaabani en ɓeyni fow e mum, foti hiɗa faami maana on, foti a faama. Si tawi tun a janngi, tawi ko fii Alla janngirɗaa, a heɓay baraaji ko jannguɗaa. Haray ko ɗum woni ko ɓe hoyti. ما حكم التصوير ما حكم التصوير في الإسلام؟ طبعًا التصوير الآن أصبح ضرورة. يعني الإنسان إذا أراد أن يستخرج جوازًا للسفر لا بد أن يتصور، إذا أراد أن يصنع الورقة التي لا بد، فهذا لا شيء فيه. التصوير الفوتوغرافي لا شيء فيه. Bon, woɓɓe kay lanndii fii foto, haray ɓe holli foto on jooni woni ko lorrora, yaani ɓe ɗum. Jooni si tawii ɗa faalaa moƴƴinde kaydiiji fii yaltugol leydi ndin maa fii kaydiiji goɗɗum goo, ko yowondiri ko nantata e passeport, bee piiroɗaa foto, woni bee ɗum ɗon. Haray ko yowondiri e ɗum ɗon, ko tawata feere alaa, ko bee neɗɗo on waawataa wonde e ɓaawo mum, haray ɗum ɗon ella alaa e mum. ما معنى قوله صلى الله عليه وسلم؟ إزار نصف الساق. نعم، إزار نصف الساق. نعم، نعم. إزار نصف الساق. إزار نصف الساق. معليش، هذا غير واضح، ولكن الإزار يعني الثوب، ونصف الساق يعني هنا، يعني تقصر الثوب. هذا ما يعني. معليش. الآن في سؤال. إذا أتى بالحديث كاملًا نستطيع أن نفسره. لكن هو الإزار نصف الساق، الساق يعني هذا الرجل، يعني تلبس الإزار حتى هو. ما وضح الحديث، ما أعرف. Fii Allah alaa haray ko ɓe takkiti jaabaade ɗoo ko men faami fii foto on, haray fotagol ngol tawde woni ko fii feere alaa, maa on tigi foto ko nantata e ko yewteten ɗoo fii mum, ko yowondiri e kaydiiji, yowondiri e ngurndan neɗɗo on, ko tawata on tigi waawataa wonde e ɓaawo mum, ɗum ɗon haray ɓe maaki ella alaa e mum. Haray toujours en alaa ko wi'en ɗoo, ɓay niɗɗi si wonaa en weltani.